Tan tola sa muk kotorma. Nai ang sakhum rang tos no age. Ha? Age hos. Jotono lamsokpio ani kwtal vlog o, hwnkhe chwng tabuk beng thanai norokno tongkhna tamo paijak hothat se hinwi, hwnkhe chwng tabuk sarigo mwtai rwnani hati khlaina thanai o, tamo mwtai hinkhe honi boro, honi boro rwnani hinwi tabuk khe bazar thanai tongo, hwnkhe sarigo norok mwtai rwma rok naidi. Hwnkhe bazar ni vlog bo bazar o phunukma khe phunukgana, phunukmaya khe to nuglak, hwnkhe tabuk to tabuk thanai tongo. Naidi. Tabuk khe chwng thangwi tonglaikha bazar o. Ani khunju ni kanjak yani bagwi tamo mwchangya hai kha. Khunju bwlam torok mane kanjak ya khunju torok kha. Satung tungmani dibor khe khe khe. Duita bai chwng tabuk. Ha? Tei bani janmung da? Mo simple si. O burano 10 taka khe mane burano. Chini la. Chini la. Abo na de. Abo de. Ha? Koto da? 30 bo. O burano naina phari. Ulta. Imo se design thas bwlasa. Hera? Koto da? 20 taka. Imo khe plastic. Plastic ya. Mo sor, sor khele mo sitem nosto wngya. Kwchwng kwchwng. 30 taka. 30 kilo. Mo to tebo baya mo. O kwkhwrang da rinya. Kotorma le. Mo thik dang mo chikon bela. Nala, ujun da, ujun da. Tan tola sa, mo kotorma. Abono 20 taka hinwi la. I kor 20 taka bini da. 20 taka bini. Or pai phijali ko jukun chana la. Ko. Koto? Design bukna. Nade, bwswk 30 taka no. Oi, niche di diala. Scratch hoibo. Dam ni mobile lo. Camera protector lagai lai sakka. Asni? Model da ase, paisa ekta. Kok khaya? Tabukhe nogo phai nok khuna nai tongo. Bo khirchang tei volleyball thwngna naio. Hwnkhe tabuk nok khuna mo latha. Tamo hwnai plastic bai thangkha hwnkhe latha soi mano chwng tabuk nok hubuna. Tabuk bazar ni phaiya kuinai rest khlai kisa. Tabuk nok hubuna. Mwtai rwnani hwnkhe nok ma hoi rwba hwnkhe ba. Tabuk hubuna ta. Ode khuka yang khuya ko. Bazar ni rok phaiya kubai tabuk hwnkha khe ang ko horni banta muisu song tongkha. Mangso paitungmani wak bahan hwnkhe abono tabuk ko chakumra bai songnai wak bahanno. Hwnkhe sab sab chakumra bai wak bahan thokjak. Chakumra hwnkhe to bisi bak desi tok bai kothogo. Desi tok phano thung, poultry tok phano thung, hwnkhe chwngkhe ama hwnkha hwnkhe tamni poultry tok chaya bwla hwnkhe desi tok rok bo kwrwi hwnkhe ba hwnkhe wak bahan bai songkha. Ko bwtwi riya. Omo tabuk pura kwran wngkha hwnkhe morok kwrak thorak thongkhe mangso rok hwnkhe chakumra risinai khe. Hwnkhe som somoino jotono tongmo hwnkhe songo taphano ma sasinai ang. Chakumra no to swkangno agwi mangso no to swkangno ko tamhinai songwi na nango, tarpore se chakumra rw. Hwnkhe mo hwnkhe ani budung mantha, bono kisa pengwi rikha ta. Pengjakno mane bwtwi gwnang to bono bwtwi bai maisa rwnai. Tei hasing rwkha, piyaj bo rwkha, hwnkhe moso to rwya, som rwkha, aswk bini khe. Eko chakumra rwya kho. Ani mui thaisingo phunukna hwnmani phunukjali ko chakumra ri rwkha. Thaisingo ani mobile bo ang gan tamoni samung khaima tong hwnkhe ba. Hwnkhe video khainani somoi se maliya hwnkhe bo tabuk se chakumra rini kholobwi rwkha. Hwnkhe tabuk wngkha twi tukugrana. Chini mui bahai wngkha nailaigeno chakumra bai wak bahan songmani, wak bahan, wak bahan, wak bahan. Wow. Hwnkhe o songnani mwkhang no kisa phunugwi nai ano. Mwkhang songnani bwsani mwkhang naidi ko. Hwnkhe songnai bo thaskhe songwi tongo. Engni boso songya aswk bai song hwnjak tei warak warak tei. Tabuk simi se kol hoi bo engni. Bahai to ekdum motom motom nungwi tongkha, hwnkhe se ta mui rok mungba hinkhe wasino mwtai se rwlai sino tut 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 khe hinma. Gana ji mwtai rang hinkhe ko, mokhe mwtai, mokhe ma sio. Ama, mokhe putung ke, ama, mokhe putung ke. Putung? Putung. Mokhe, mokhe mwtai ke. Mokhe putung ke mo, anu, anu. Terang, terang, terang. Tamo no nalkan aja. Tamo abo agi kwrwi baro. Tamo kwrwi ni no. Agi hosta tonglo sa. Hosta kwrwi. Hwnkhe chini mwtai rwmani vlog chwng orono mwthagwi laisinai. Tang hinmano ang tei video se khlaijakliya. Posat chamarok, mai chamarok, hwnkhe jotono no hor kaham, jotono no hambai, je naitongnai rokno.